calling of God. Die hoogste call. En ek en jy moet ons in die darkness gewees het. Kom die stem van die Here en haal ons uit. En hy roep ons met 'n baie hoër roeping. Halleluja. En jou ma kan jy roep, of jou pa kan jy roep, of jou werkgewer kan jy roep. Maar as jy die call hoor van God, dis 'n different call. Dis 'n different call. Hallelujah. And the Bible and the Word of God in Philippians speaks about the call of God upon each and everyone's life. En baie keer wil ons sê, nee, ek is geroep vir daai en ek is geroep vir die, of ek is nie geroep vir daai en ek is geroep vir die. But your call. En die call is, wanneer jy geroep is, dis het laat keer gepreek het, wanneer God ek en jy geroep het, dan weet ons, die calling goes with an assignment. Is ek reg? Yes. Mr. Rock. It goes with an assignment. And it goes with preparation for the assignment. En baie keer wil ons shortcuts vat. Wanneer ons inkom in die kingdom of God, dan wil ons kyk hoe kan ons vinnig daarbo uitkom. Want ons gou daarbo uitkom, ons soek die long life. But it starts here, serving. Serving your leader that God has given you. Because eendag gaan jy ook serve. Eendag gaan jy ook staan en met jy geserve word. And will determine how you serve your leaders. The outcome will determine how you serve your leaders. Ek kan nie belang die is nie. Dan roep die Here enigeen op, miskien eendag. Of die wat nog moet inkom. Want ons soek die area voor. Daar's baie wat nog moet inkom hierso. Halleluja. Soos ons woensdag gepreek het. Die duisternis hoewe nog op die area, maar ons spreek dit aan. Want die mense moet inkom. Die mense moet inkom. En dit is 'n plek van lig. Die kerk is 'n lig in die area in. Halleluja. En voor die lig gaan deurbreek, gaan daar eers opposing forces. Wat gaan confront. En sê, man, julle maak lawaai. Man, ons hoor nie van die gebindere hier nie. Nee, ons hoor nie as ons inkom hier nie. Hallelujah. Because the Bible says, people are in darkness. En ons van die lig, moet die lig aanspreek. En ons staan nie speel die situation is. Dat die mense in duisternis is. Dat we kan ons hier kom en ons bid hier en ons spreek die environment aan hierso. En ons sê, Here, maak hulle los. Laat Satan se kloue van die mense afkom. Laat Satan die mense release. Want hulle moet kom tot die waarheid, hulle moet kom tot die lig. Halleluja. En die enigste manier is, wanneer ons staan vir die naam en saak van die Here. En baie keer is dit nie maklik, baie keer raak ons discouraged. Maar ons moet focus bly op the author and the finisher of our faith this morning. And the Bible speaks about the high calling. And there is a word roeping, brother kids. As a word calling, as die Mickey Mouse calling. Hallelujah. Die moet hier om focus te bly. Set your goals in the ways of God. Hallelujah. Set your goals. Say, nee man. Okay, jy's besig om te develop in jou, om financially te establish, om 'n trade te kry of wat te doen. Maar jy's focus op the call of God as well. Want it's a high calling. Hallelujah. Die werk aan jou persoonlike issues, hoe jy geld accumulate en hoe jy yourself in advance in the present age van in die ekonomie actief te wees, maar jy focus op the will of God. Hallelujah. Blessed be the name of the Lord. Verse 12. Hallelujah. Okay, gaan van vers 10 af begin. The call of God. En iedereen van elkeen van ons sit met the call of God. En baie keer wil ons miskien voel en nie wel een kop, jy kan wees jy kop. Toe jy inkom, toe daar gebid word vir jou. En hang op jou geleer gewees het. Toe word daar transfer gedoen aan jou. En jy is wel een kop. Halleluja. Jy het alles wat jy nodig het vir ministry. Want die Here doen nie halwe werk nie. Hy
Hy doen nie 'n half-done job nie, hy doen 'n complete job. Hallelujah. Hy doen 'n complete job. Give. Blessed be the name of the Lord this morning. For my determined purpose is that I may know Him. My determined purpose. My purpose, waarom op die aarde? Ek is determined om Hom te ken. Ek is determined om Hom te ken. En sy volging in. En die apostel Paulus sê ek en jy moet determined is. Ek en jy moet determined is om Hom te ken. Die volging van Hom. Hallelujah. That I may know Him. That acquainted with Him. Perceiving, recognizing and understand the wonders of His person and more, and much more clearly. And that I may, in that same way, come to know the power overflowing of His resurrection. Op sy opstandingskrag. Ek en jy moet determined is om op sy opstandingskrag te ken. Want as jy die opstandingskrag ken, dan weet jy, geen wapen wat gerig is teen my sal seëvier nie. The enemy may come like a flood, but the Spirit of the Lord will raise a standard. And the Bible teaches you when we God has given us everything pertaining to salvation, according to the call of God. So ek en jy leg niks hierson nie. Hallelujah. Ek en jy short niks hierson nie. Hy het 'n complete job gedoen to die dag toe hy sê, I confess with my mouth and I believe in my heart. En die Gees van God vul die plek. Hy vul alles in. So, baie keer wil ons sê, hey man, daar is 'n correct spirit in jou, of wat nie. Daar ken jy 'n ander negative spirit wat in jou is nie. Wat toe die enemy kom to speak al die wat met die krieks aan jou gewees het. Hulle skoon gemaak, want die Heilige Gees kom om skoon te maak. Al die bosigheidte, al die negativity, wat er kom om te clean up. En hy maak 'n complete job. So daar's niks onmoontlik met die Here nie. Halleluja. So wanneer ons in agreement kom, dan weet ons die krag van God is in die plekke. Halleluja. En daar's nie plek vir die duiwel nie. Want die Here maak 'n complete work. Blessed be the name of the Lord this morning. Hy sê dat ons ken sy opstandingskrag. Sy resurrected power. Want die daar opstaan, dus niks onmoontlik nie. En dit is die krag wat ek en jy moet ook hê. Dat ons sê niks is impossible with God. There is nothing too hard for God. Hallelujah. Blessed be the name of the Lord this morning. Hy kom met sy resurrected power. En die oude moderate en die love of God. Hallelujah. En ek en jy staan en jy klagen. Ek en jy declare en jy klagen. En die plekken. En ons set die captives free. En die area. Hallelujah. Blessed be the name of the Lord this morning. En ons verklaar die woord. Want die woord is lig. En die duisternis. Hallelujah. Wanneer die woord van die Here verklaar word in duisternis, moet die duisternis submit. It will evaporate because there is power within you and me. There is unlimited power in ek en jy. As ek en jy op ons rechtmatige plek staan en die Here in, there is nothing impossible. Hallelujah. There is niks onmoontlik wanneer jy staan in jou koningen. Wanneer jy staan op die position waar God jou geplaas het weer. And niks kan jy derail nie because you are focused. Jy's laser sharp. Jy's skerp en gefocus op die high calling of God. Hallelujah. Hallelujah. I may in that same way come to know Him in the power overflowing of His resurrection, which is exceed every believer. And that I may to share His suffering and to continually transform spirit into His likeness, even to His death, in the hope, transformation. Daar is 'n transformation wat gebeur. Is nie oornag nie. Hallelujah. Wanneer jy by die huis van die Here kom en jy kom tot inkeer, want jy kom uit 'n dysfunctional
mindset af. Je komt van een plek af waar je niet God gekend hebt niet. Halleluja. Maar die transformation gebeurt wanneer je zegt, Lord, here I am. Komt die Heilige Geest en hij maakt zijn woning en ik en je in. En daarna beginnen die dingen te gebeuren. En ik en iedereen van ons kan een getuige geven. Toen die dag toen je hart voor de Heer geeft, wat het gebeurt. Halleluja. En die mensen wat je mee gewandeld, bestaan jullie weer niet. Even je ouders, je broers en je zusters, bestaan jullie weer niet. Dan zeggen, wat gaat aan, wat is die persoon? En ik kan door die dag dat ik mijn hart voor de Heer geef, die mensen weer gekend. Een loser. En dan komt er eens en zegt van mijn ma, ik heb mijn hart voor de Heer gegeven, ik ken niet wat is bekering niet. Ik ken niet wat is bekering, maar ik heb mijn hart gegeven. De Heer had gepakt om mij te zeggen, dat bid voor jou aan op plek. Bij die crusade. En dan kom maar bij de huis, ik zeg, man, ik heb mijn hart. Wat heb je nou aangevangen? Wat heb je nou weer aangevangen? Ik zeg, nou, ik heb afgestaan op die heikoning. Want de Heer had duidelijk met me gepraat. Terwijl ik loop praat, die stem van de Heer van mij. En ik draai me en zeg, die is een stem. Die is geen gewone stem niet. Halleluja, die is geen gewone stem niet. Die is een stem. Wat doe dat? Een tweede stem. En dan zeg ik, de tweede jongen, ik zeg, laat ik afstaan op die woord. En ik zeg, maar wie is dat praat die zo, die straat is weer. Ik zeg, laat ik op je daar zo. Ik zeg, meneer man, ik is niet een man. Ik zeg, meneer, ik is niet een man, man. Die al die voeten van, ik zeg, ik weet niet. Ik is out of line. Maar hij zei, laat ik op je. En dan ga ik roep en ik steek in de back of my mind en ik beat die ogen en ik sta met de. Nou, ze gaan achter en dan ga ik zeggen, nee jongens, hoe zit bij die tent, bij die kerk, bij die parking nog. Ik zeg alleen maar, dan gaan we bid, dan gaan we makkelijk mee bid. De stem gepraat met me. En dan zeg ik, wat gaan we nu? Ik zeg nog weer, je hebt te veel gepakt. Ik zeg, nee, gaan we wat mee bid. En ik luister naar die boodschap. En die autocall wordt geroepen en ik sta op het eerste nooit opstaan. En toen terwijl ik voor hem toe gaan, bid die evangelist voor mij. En toen zei, bid komt de kracht van God. Oef. Ik breek allerlei boosheid af. Ik breek al die addiction af. Ik change my mind. Ik zie differently. Niet meer zoals ik gezien had. Ik zie mijn value op die aarde. I know who. There's people that perceive what they think, what their opinion of the angels. Because I put myself in the woord van die Heer. En het woord van die Heer maakt me kolen. En Jesus Christus hij zei, my son, my kind. En het besef, het is die kolen aan Jesus Christus. Ik sta gelijkstandig. En dit wat Jesus op die aarde gedoen heeft, dat ik in staat om nog te doen. Als ik mijn rechte plek en rechtmatige plek kon staan, dan kan ik doen wat Jesus gedaan heeft. Dan is niks aan wonder met iedereen elke van ons niet. Van ons staan in onze positie. Halleluja. En ik besef, ik is die kolen met die Zoon van God. He calls me his brother. And why can he stand and say, our Father who art in heaven? Hallowed be thy name. Jesus zei diezelfde gebed. En ik en hier vandaag zei diezelfde gebed. Our Father. Hij zei het, hij leert in de schip en zei, our Father who art in heaven. En ik besef, ik is die koelen. Ik sta gelijk standaard aan de Zoon van God. Halleluja. No beter bezig in die Heer. They upon my purpose in life. And wanneer je purpose in life gevonden, dan geef je ook die Heer die prijs, because je weet nou wie hij is en wat hij is. Halleluja. And these storms may come. These storms may come. Now, there is valleys, there is hills, but this time you wonder, because now you see it different. You see it different. The behavior of those that does not serve God and those that serve God, the Bible describes it. There is a separation. Wat kan je gelijk standaard is aan hulle? Wat behavior asof daar weer God is niet. We can be equivalent to them. Hallelujah. Wanneer we zien daar confusion, dan stap je weg. Dan zeg je, man, ik stap weg. Niet dat je beter hoort, because there is confusion. Or else can say there is a conviction or maar daar is conflict. Daar is conflict.
Because now you understand who you are. En voordat die Here gaan ontmoet, toe gaan jy saam met die vlak. Jy het met die vlak gebeweeg. Because your mind will align with those that does not know God. But when you come and you turn around, dan loop jy die opposite pad en hulle gaan die pad. En die Bijbel sê, span die pad wat lei tot die ewige lewe, maar dit is die pad wat lei tot die verderf. Hallelujah. Because if the road was easy, dan sal dit die opposite gewees het. Dan maar daar baie op die smal pad en min op die pad wat lei tot die verderf. Hallelujah. Maar die pad wat ek en jy gekies het, is die pad van die ewige lewe. Waar ons bid ons gebede in die Here. Blessed be the name of the Lord. And that's the call of God upon our life this morning. And the encouragement this morning is, I did not run my race in vain or spend my labor to no purpose. Hallelujah. Paul said, I did not run my race in vain. Ek hardop nie te vergeefs nie. There's a mark to something. Ek moet na iets toe. Hallelujah. Ek moet na iets toe direction. Ek loop nie so neer. Laat ek nou nie weet wat is op wat ek hardop stry. Because there's a higher calling. Amen. I run to the high calling. Hallelujah. Ek moet die prijs daarso. No matter how what may come my way and focus. And the enemy gaan alles in te vermoord doen om ons te distract. Maar baie keer dan slip ons 'n bietjie. Maar the grace of God remains within you and me. Hallelujah. It remains within you. Hallelujah. En dan as dit vermoord net nie die Here ras met jou op. Hallelujah. Blessed be the name as you come to your senses. En jy miskien gegil. En jy besef jy behoort hier, jy behoort daarso. Waar die kinders van die lig opreik, waar die mense hulle God ken en hulle God honor en agter die reis wat hulle is. Because wanneer jy jou reis completely, dan los jy 'n leemte. Hallelujah, that's a leemte. Because you see, you take back of the earth as certain people. En wanneer jy nie kan bereik nie, or you fulfill your purpose nie, dan los jy there's a hole, there's emptiness. Understand ye what it can fulfill. That can create purpose before the foundation. Select before the foundation. Hallelujah. Alle in the dear gegaan. We've been selected by God. Ons is select before the foundation. Toen ons nog in onze oorzaak, moeders goed was ons geseparate. Hallelujah. En het heeft gekomen tot een punt waar de Heer ons zegt, this is your time and your season now. Because ik kan nog nooit op 29 years bekeerd. Op 29 jaar. 14 mei bekeren. 1999. Bekeren, kan ik nooit vergeten niet. Waar mijn leven veranderde, was ik een newborn, wedergeboren geworden. Een new person, a fresh person. Al die issues wat ik gedaan heb, is voorbij. The enemy might remind you of your past. But now you have a new perspective of who he is and what he is and what he created some to do. Hallelujah. Blessed be the name of the Lord. En die Here het my nuwe ding. Wanneer jy sê yes Lord, ek kan baie keer nie verstaan nie. As mense tot inkeer kom, hulle sê wil Here aanneem. Dan my bekering was ek weet nie was 'n different nie. Dan sien jy maar die persoon as nie. Daar's nie 'n transformation of assessment nie. Maar jy wou sê nee, die Here is nie 'n halwe werk nie. En baie keer kom die mense afhartig om hulle hart vir die Here te gee. Hulle kom met trane hier voor. Hulle staan en heen hier voor. Hallelujah. But bekering is a change of heart and a change of mind. Ek doen nie meer die verdeling nie. Die verdeling maar ek wil dit doen maar God het dit kom. Hallelujah. En kom, baie keer aan my thinking is it miskien is dit apart nie. Because ek weet wanneer die Here, if you confess with your mouth and believe in your heart, dat is wat gebeur. And the man of God, they put his hands on you. Something happens. That's a transformation. There's a transfer. Hallelujah. That's a transfer wat er nommer wordt voorgedaan. Hallelujah. Because God dwells now in you and within me.
Halleluja. En hij blijft daar machtig. Je kan niet meer teruggaan naar je oude gewoontes toe. Maar dan kan door die tijd. Kom, nu samen, kom maar. En hij zegt voor mij, hij is gewoon met behavior en met actions en met daden. En hij komt bij mij en zegt, joh, wat dat is weer 1, 2 en 3 van mij. Ik doe niet meer dit. Ik doe niet meer dit. En voor mijn 1, 2, 3, ik wil. Mijn nature is, ik kan dansen naar dingen. En dan kon dat niet praten zo. Die maandag. Die maandag. Ik dan ook. Wat je moet gebreken. En dan kan je elkaar man. Die begon ervan. Wat een gebrek. Hoe dan ook. En die binnen kan praten. Die hier nog wat praten. Van mij maar. Van mijn behalf. En zei, nee man, ik doe niet meer dingen. Ik doe niet meer dingen. En dan kan ik niet meer met wandelen. Maar als jij gaat praten, the Lord put in me. He's speaking on my behalf. And He control you. And He direct you. Hallelujah. To advance the good news. So why give us those groups? But advance on the goede nieuws. That Jesus is coming back. He's the Savior of the world. Hij is die ene wat die zaken verandert. Hij is die ene wat lucht en duisternis maakt. Halleluja. Hij is die ene wat een verschil maakt in die leven. Duisternis en licht vast. Ja, wat zei je? En die duisternis kan niet staan als die lucht is niet. Halleluja. Maar dan nog aankomt, de kennis van hier en dan beseft die mensen, hey, want your conduct and your presentation of yourself. Weet je, is iets wat die schatten is. Halleluja. Amen. Halleluja. Het is niet wat ik met Sangoma, ik doe stopwetting en deze proces Sangoma. En ze komen uit en terwijl ik bezig is, voel ik de friction. Ze voelen het op. Light and darkness, dat is friction. En die oma beseft het andere, dat is een groot eerst in die dakpolte. En het is een kant van die lucht. En terwijl ik bezig is, en ze blijven elkaar geweest. Maar ze staan nog een keer terug. Als ik later kom, dan is het beseft. Maar ik tel in die geestelijke realm op, daar is een friction. Because light has made itself known. Hallelujah. Die zag het hemzelf. Gaan die beeld daar zo. En duisternis moet terugstaan. Arm, wat een goed Jezus. My God is bigger than any devil. God is bigger than any devil. And nothing is impossible. Hallelujah. And to advance of the gospel in all situations. There is not in heaven. It remains the same. Wanneer ik die happy, dan preek ik. Wanneer ik heb, dan preek ik nog. Het laat them never under me. Because the assignment is to preach the gospel. And to proclaim the good news of God in the land of the living. Hallelujah. Blessed be the name of the Lord. Ever under me. Hallelujah. Because we have these focus, these say, raise a shout. They zoom in because you are different. Hallelujah. Blessed be the name of the Lord this morning. Get a new inspiration, a strong desire to do. Get a new inspiration. You know, you can have these men. You know, mindset. That's a new you and you one. You got your Facebook and do nothing. You know, you wake up and have that's a new you and you one. That's the under them. I look away open from me. En hij zit bij van mij, wat het gebeurt. Ik ken mij goed. Ik ga niet lang zeggen. Ja, ik ga weer terugkomen. Ja. Hij vraagt mij, wat het gebeurt. Ik zeg, oh nee. Ik zeg, nee, maar ik ken je leven, maar je. Wat gaan we net over? Loser. Je was een loser. Don't say that's a fluid for you. The confidence, you know where you're going. And then from the man. Wat je gebreken, de pannen van wat je gaat het zien, je gaat niet lang die rond en dat zien we, als er aan there's a new you, the high call of God, en ik zeg van die man, hier komt die secret, dat je testimony, zeg nee man, die recept is zo, halleluja, die recept is zo, en wat je nu maakt, die recept is zo, dat kan testimony aan, testify je kan om te zeggen,
keer man, ek het hier aangeneem. Want die persoon is afgemaakt. En hy gekom in my lewe verander. Terwyl mense gewag het, ek gaan wonder, lag in my op. Het in my opgevat. Ter mense gesê dat en die land up and down nie. Kom die Here en hey, as a transformation. Elevation en a transformation. Jy kan nooit weer dieselfde wees nie. Wanneer jy in kontak gekom het met hom. Jy kan nie meer dieselfde wees nie. Ek sit my kop op die blok. As jy my sê, as jy in kontak met hom gekom het, soos ek gesê het in die stem, laat jou trans dan sê, wie praat hier so? Die is nie 'n gewone stem nie. Die is 'n abnormale stem nie. En daar's 'n drill in die stemme. As authority in die stemme. Hallelujah. Kyk toe die appeared unto Moses. Pastor Moses wat hy sê, wat gaan aan? Wie is die? Die staan die twee trap, is alleen. En die mense sê trek die skoene van die voet af. En Moses verby die kop, die stem, die gedreef in die stemme. Dat jy besef, dit is above onze gedachte. This is above what we can imagine. Hallelujah. Je kan niet afkomen, je kan proberen. Ja, je kan niet proberen om een shortcut te voorbij. Om te zeggen, because als je ziet hoe die roodtrap met die touw, dan zeg je, waar heeft men gegooid? Waar heeft men gegooid? Maar als die waren ons gegooid, we have responded to the call of God. Hallelujah. En ik heb nog bezig aan het, als ik er niet geresponded niet. Ik heb iemand anders gezoeken. Hallelujah. Ik heb iemand anders gezoeken. Dus ik zei, the time is very important. When you hear the voice of God, dan moet je iets stel niet. Because it's your time and your season. Dat waar die deur gaan opgaan. Hallelujah. Blessed be the name of the Lord this morning. And it shows a strong desire and inspiration, a desire to do the will of God in all situations. Hallelujah. Alleen jullie bijen, maar stay focused. Stay focused. Bijen is dat ik het niet aan die aan altijd niet. Maar stay focused. Dan die mensen maar zeggen, waar is je God? Ik kan doen het niet. Doe ik een paar schoenen niet. Ik krijg een paar schoenen met mijn jolo, plastic schoenen. Toen lachen ze me uit. En ik dien die Heer met blijdschap. Met blijdschap dien ik die Heer en zeg, je hoeft die wat gaan aan. Je krijgt plastic schoenen. En loop langs mijn schoenen en de Heer komt hier. En ik stay focused. Ik zeg, het is een temporary situation. And you can God to make a way. Hallelujah. Because now your mind has changed. You know things are possible with God. And the other is working. You're under blessed His name this morning. Ideal, perfect, most suitable. It's ideal, it's suitable. Is uitgesneden met die werk van die Heer. Laat iemand jou discourage niet. Laat iemand jou mismoedig maken niet.